Yog hais tias tam sim no koj muab tsib a kas li no qhia tau rau koj tias koj mob ntshav qab zib los yog npau vas ntawm koj nws nce siab lawm. Xws li tus neeg uas mob ntshav qab zib nws yuav hnov zoo li hais tias nws tus kheej no, ib koj yuav hnov zoo li hais tias koj yuav tso zis heev lub sij hawm thaum hmo ntuj. Ua cas yus tus kheej nyob ib ntus no ua cas yus tus kheej cia li tso zis heev lub sij hawm thaum tsaus ntuj lawm. Tso zis uas txog li plaub ham tsib zaug uas lub sij hawm thaum tsaus ntuj lawm yus tus kheej nws cia li txawv txawv lawm. Ho a kas thib ob, koj yuav hnov tau tias koj tus kheej no zoo li yus pheej nqhis dej los yog yus xav xav haus dej tas li na yom, xav xav haus tej dej qab zib los yog xav xav haus dej tas li zoo li yus lub cev nws qhuav qhuav. Qhov ntawm no yog a kas thib ob. Ho a kas thib peb, koj yuav hnov tau los yog koj yuav uas pom tau tias koj lub qhov muag nws zoo li nws cia li pom kev plooj plooj lawm. Ho a kas thib plaub, koj yuav hnov tau tias zoo li ua cas ib ntus no yus tus kheej cia li sab sab los yog yus tus kheej cia li tsis muaj zog li lawm. Yus tus kheej nce ntaiv los yog yus tus kheej nyuam qhuav mus ko taw tib nyuag pliag xwb twb hnov tau tias zoo li yus ob sab uas ko taw hauv nws tsis muaj zog li, los zoo li yus ib ce nws cia li tsis muaj zog li lawm, yus tus kheej cia li uas zoo li nkees nkees lawm na yom. Ho a kas thib tsib qhia tau rau peb ntawd uas peb paub ces yog hais tias zoo li yus tus kheej cia li uas yus tus kheej cia li poob kis lus los uas lawm zuj zus, zoo li yus tseem noj mov pom kaj tib, zoo li yus tseem uas noj pom kaj tib tab sis mas zoo li ua cas yus tus kheej cia li poob kis lus lawm. Yus tus kheej cia li poob kis lus ntau ntau lawm no ces tsib a kas no qhia tau rau peb paub tias tus neeg uas mob ntshav qab zib nws yuav muaj tsib a kas li ntawm no. Muab tsib a kas ntawm no coj mus soj ntsuam rau koj tus kheej seb koj puas muaj tsib a kas li ntawm no. Hnub no yog koj muaj tsib a kas li ntawm no lawm uas yam kuv xav kom koj ua rau koj tus kheej yog ib, xav kom koj mus kuaj xwm koj phaj koj txhua txhua lub hli kom koj paub hais tias ntawm koj tus ntshav qab zib ntawd nws nce siab los yog nce qis rau koj lawm. Ho yog hnub no koj tsis paub yuav mus kuaj rau qhov twg nyob rau hauv peb lub tsev tshuaj nyob rau hauv tuam ceeb Vias Cas hauv no, peb yuav qhib kuaj mob rau vas xaum vas thiv kuaj mob dawb pub rau txhua leej txhua tus. Yog leej twg xav paub lais laj iaj kom ntau tshaj no txhob hnov qab sau ntawv rau hauv qab hauv no tau.